Soi Antoniu Usai, nasciu a Lanusei su catodixi de arbili de su coranta. Nosu biviaus in su sartu ca pustis babbu miu fut contadinu e sa maggior parti est de gaici. Deu soi Ervida Ebau e soi nascia in su corantacincu su tres de marzu in d'una familia contadina, tenia fustis cuatru sorris e unu fradi, però iaus a depiri essiri noi de familia, poita ca mama mia at tentu tres gemellus in tempus de guerra, in su corantatres, e quindi non nd'at campau mancunu, totu piticheddus, e un'atra sorri, quindi funt cuatru chi chi mi nd'at, chi si ndi funt, si funt mortus. Candu tenia trexi annus mi soi imbucau a traballai cun custa azienda agricola acanta apu connotu a pobidda mia ca fut traballandu in custa azienda. E deu comente mestieri Ca fut in azienda chi ddoi fut su guardianu e atra genti, dònnia mengianu mi carriant su cuaddu 'e linna, deu ddu portau a Lanusei e erribau acantu biviant custus lotus ca funt is prus arricus de Lanusei, po avisai ca deu fui erribau, ca tandu campaneddu non nci fut, ddoi fut in su portoni sa maniglia, depia scudi tres corpus de maniglia e fut po su pianu acantu biviant is lotus. Mi mandant duas o tres tzeracas, m'agiudant a carriai su cuaddu, pigaus sa linna e nci arrughiaus a s'ofita, a s'urtimu pianu. Poi ndi pigau a sa meri cun su cuaddu e nci dda calau a s'azienda, nci dda calau. I a merì nci ndi dda torrau a bogai e fut dònnia dì su traballu miu fut cussu. Mi faia s'autista senza patenti, mi faia. Su traballu fut cussu, i fut. Poi eus fatu una vida contadina, poita babbu miu teniat is bois e quindi arat sa terra, naraus, andat a agiudai, nosu teneus una parti no là in Sartirzu, quasi stremenaus cun is jerzesus E quindi andat a fai is bingias, eus a nai, cun su giuu fincas ca s'est cresciu fradi miu. E poi arat terras in Marina, trigu, orgiu, biada, totu eus a nai po po familia, po po is animalis e. Inguni seu abarrau traballandu finas a dexennoi annus, seu abarrau, poi tenia su pica pallinu 'eu sempri ca 'olia imparai su muradori. Ndi seu essiu de cussa azienda e seu imbucau a fai su manovali cun d'un'impresa, mi seu imbucau in su sessantacuatru su dexiotu de maju Mi so imbucau a traballai cun un'impresa 'e Casteddu chi at fatu su segundu lotu de s'uspidali de Lanusei. E fut un'impresa 'e Casteddu chi si narat Giuseppu Angius Sipuledda in Paranixu, chi si narat. E ddoi soi abarrau traballandu cun cussu, ddoi so abarrau de su sessantacuatru finas a su sessantanoi setanta. Apu traballau a Lanusei, poi de Lanusei seus andaus a traballai a Nuoru, Poi de Nuoru so andau a Macomerri, de Macomerri so andau a Bosa, poi ia pigau unu traballu innoi in Tortolì e su ragionieri m'at nau, o Usai, ti nci mandu a bixinau tuu a traballai, est pigau torra traballu in Lanusei, no andau in Tortolì, apu nau, tanti de Lanusei a Tortolì est vicinu e. E tandu fatu cussu traballu inguni e dd'apu nau a su ragionieri, o bisu E deu bisi tengu is piciocheddus, funt crescendu, seu sempri traballandu foras, a sa fini non mi connoscint po babbu e mi connoscint po nonnu, mi ndi benni a un'impresa de Lanusei po imbucai cun cussu, e ma no, tui abarra cun nosu, si 'olis t'aumentaus peri sa paga ca nci pensu deu cun s'impresa a allegai, e deu ddi nau, ma no, ma deu 'ollu abarrai in domu po is piciocheddus e totu, e tandu m'at nau, castia, fai su chi 'olis Tandu fui imbucau a traballai cun d'un'impresa de Lanusei, e ddoi seu abarrau bintinoi annus traballandu cun custa impresa de Lanusei. E mi ndi seu andau in pensioni cun custa impresa, mi ndi seu andau, mi ndi seu andau in pensioni e tenia trintanoi annus de contributus e dexi cidas. E candu mi seu andau in pensioni tenia cincuantacinc'annus. Mi seu andau in pensioni e poi torraus a nai, sa maggior parte apu fatu sempri su contadinu, poita tengiaus terra e no faiat a dd'abbandonai ca giuat peri po papai. Poi in su sessantadus apu connotu a pobiddu miu, no, no lòmpis, comunque sessantunu a sa fini o a sessantadus, comunque no dd'apu segnau, apu connotu eus a nai a pobiddu miu, ma fustis de Lanusè ma quasi non si connosciaus eh. Poi mi ndi fut bennia, eus a nai, una de Lanusei chi m'at nau, ma andas, 'olis benniri a andai a boddiri mendula in d'una azienda de is Lottus, furint is prus erricus de Lanusei, eh. E dd'apu nau, aspetta, ddu nau a mama chi mi fait andai. E candu si dd'apu nau a mama mia apu nau, oh ma mi fait andai a boddiri mendula a sa de is Lottus. Sa primu cosa chi m'at nau, e chini ddu est? E dd'apu nau, boh, ma mi dd'at mi dd'at nau Ervida Contu chi andu a boddiri mendula, ma no isciu e chini ddue siat eh. E va bene là, chi 'olis andai ca ddu est Ervida Contu e e est una una picioca giai de una certa edadi, poi dda connosceus e chini est. E soi andada a custa azienda a boddiri mendula, chini ddu apu agatau a pobiddu miu chi chini ddu connosciat eh, no est a nai. Certu ca chi dd'iant scipiu ca ddue fut ddue fut custu non m'iant essi mancu lassau andai. E quindi torraus a nai, seus andaus a Ancona a boddiri mendula, corchiaus in Ancona, ddoi fustis una bella pariga 'e dis. Ia teniri, oddiu, unus seixi annus, seixi annus e calincuna cosa. E una dì fustis, sigomenti ca a friscura boddiaus sa mendula E poi naraus a s'ora de su soli si seciaus in s'umbra e dda po dda puliri sa mendula, limpiai nosu ddi naraus. Immoi eo fui secia sigomenti ca purtroppo s'abba in domu non si teniat a cussa data, fui andada a una funtana cun sa brocca po portai abba e mi nd'orruit sa brocca de s'anca, mi ndi calat in pissu 'e su pei e mi ndi bessiat s'ungra de su 'idu mannu. Immoi sendu secias deu portau su 'idu totu infiammau, no? E custu m'at nau, e ita si tenit a su 'idu? Dd'apu nau, poita ti riguardat. E iat nau, chi lo sa, podit essi una dì o s'atra chi sias peri in manus mias. E aici est sucediu. Amigus carus, po atobiai sa copia de oi seus bennius in montagna, a Lanusè, in unu logu bellu aundi nc'est aria bona, acua bona, bella cerexa, binu no ddu sciu, imoi mi dd'at a contai fustei. E duncas Anna Cristina, una, si, una bella friscura, una bella familia, una bella copia, coiaus sessantun'annus a oi, a no? Sessantun'annus, sempri de comenti s'ant abertu s'enna, eus cumprendiu in deretura ca nci at, ca est una familia de anca regnat s'armonia, eccu, cussu s'est biu giai de comenti s'at abertu s'enna. Una bella familia, at nau, s'at nau prima, Cantu fillus funt? Cincu fillus. Cincu fillus, tres feminas e dus mascus, e netas, deu mi nd'at fatu m'at fatu biri sa fotografia de custas cincu netas, una prus bella 'e s'atra, de is feminas. Ses feminas e tres ominis. Tres ne is ses netas e tres nebodis. E poi fillus de de nebodis puru, is chi si ant a nai in italianu pronipoti. E unu sarà arribendi immoi, a no? Aici est. Bisnonnus. Si, si, bisajus. Bisajus, no, nosu mancai naraus bisnonnus, però funt bisajus de tres nebodeddus. E poi sarà, at a essiri fra una cida. Est arribendi un'atru, un'atra. Un'atra, una feminuccia. Ma Elvira, totu custa cosa, totu custa vida est curpa de sa mendula però. Est curpa de sa mendula. Est curpa de sa mendula. Certu. Ma poi sa cosa peus est, est sa curpa de su 'idu. E de su 'idu puru. Parti de su 'idu. E poi chi non fui andada a boddiri mendula a Ancona, non si fustis connotus. E chi lo sa, no dd'iscis, no dd'iscis. No, boddendu mendula mi parit ca fusti fincas a su primu de settembre. Poi. Ma tui mancai apasta fatu nareus finta ca no, t'est praxiu chi si siat interessau a tui custu bellu piciocu. Beh, poi certu a sa fini, però deu sigomenti ca andau a corcai eus a nai a domu 'e una sorri e sorri mia biviat no là basciu in Corosa suta is postas, no isciu chi No in Lanusei. Immoi, dopu mancai unus dus mesis chi iaus finiu de 'oddiri sa mendula, deu andandi acanta 'e sorri mia e custu dd'agatu in prass'e cresia, si seus saludaus e finiu aici. Apu fatu unu tretu de de caminu, candu soi passada eus a nai in d'una strada chi calat a Corosa Deu apu torrau a agatai a custu in incuna, apu nau ite nci fait, mi seu fata tra mei, ite nci fait custu no là. E tando m'at firmau e m'at fatu s'amposta, no. M'at fatu s'amposta e dd'apu nau, ah ascurta, andas a domu su chi ti torrant ti pigas. Ah, eccu, t'at fatu propriu sa domanda, t'at propriu domandau. Si. E ma deu seu curiosa però de sciri ita t'at nau. Brava. Ita t'at nau, Elvira. Elvira chi anca dd'oliat po isposu. Ah eccu, tando diaici est stetiu. Però cioè fui piciochedda, dd'apu nau, ah 'ollit nai andas a domu acanta 'e mama e babbu, su chi ti torrant ti pigas. E però m'at nau, deu primu 'ollu sciri sa risposta de tui, chi ses po mi torrai ca nono a domu 'e mama tua no ddoi mancandu. No andu a fai cussa figura. Tenet rexoni però. Quindi poi dd'apu nau, dopu una cida si seus torraus a biri E dd'apu nau bai, 'olit nai. Tui t'as pigau unu pagu de tempus po nci pentzai. Certu, no, as fatu una cida m'apu pigau, non est chi m'apu pigau meda, una cida de tempus po mi pentzai. As fatu unu pagu de scena, mancu dexiaset'annus. Est andau a domu, arrespundi tui sa Eh, a domu t'at tirau. Ma a solu o cun sa familia? Solu. Cun babbu est depiu andai dopu. Dopu, dopu. Tui ses andau. So andau e cun sa mamma allegando m'at nau, ma narami una cosa, ma non si ndi non si ndi seis acataus chi seis, 'osatrus seis dus piciocheddus, est ancora calandusì su mucu, e deu dd'apu nau, in duus su mucu si nd'eus strexius. Spiritosu, coraggiosu. E beh. Coraggiosu, a no. Ite ddi depiat arrespundi. Ma sa mamma t'at arrespustu. Sa mamma però. E su babbu? No, no ia allegau cun sa mamma, su babbu no ddoi fut. Sa chi cumandat fut sa mamma. Però po seguresa puru depiat andai babbu miu. Eh ma però no iant acetau, anca fustis tropu tropu piciocheddus. Ma osatrus seis sighius a biri a fura. Ma mi parit ca non ddi seis postus a menti 'osatrus, eh. Nosu est comente cuddu ca ogna tantu si incontriaus. No est a nai, poi tenia una mama gelosa, non si lassat andai a nisciunu logu. A bias ddi narau peri su dominigu, oh mama mi fait andai a Gèspiru. A missa, a missa, mi. Però ddi Ah, a sa narant su, missa. A no a collegiu de is Salesianus. Non tenis acanta andai, chi 'olis pregai podis pregai peri in domu. Dai. Eh dai, oh, ma chi non prus essius aici peri in cumpangia. A sa fini mi narat, ma una 'ia ogna tantu eh, mi narat, eh, 'olit nai, bai, però mi, non ti nau nudda, bessia de cresia a domu eh. Eh si si va bene, comente seus de de cresia già ndi 'engu a domu, a metade 'e missa ndi essiaus tra amigas e si faiaus unu o dus girus in sa strada. S'imbrolliaus e totu. E totu. S'agatat sempri, ant fatu totus is piciocheddas, dd'at ai fatu issa puru cun sa mama, poita ca est. E quindi torraus a Nilla, poi a forza de insistiri tanti m'ant 'idu ca non mi cunvinciant, E dd'ant acetau. T'ant brintau a domu e agoa est andau babbu tuu. Genitori, sa mama e su babbu e totu e totu. Ecco, de intzandus, una borta ca custu custa custu fastigiu est stetiu ufficializau, no, in domu, e cumenti fiat sa vida, bessestis umpari, a solus? No, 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 aspetta, no, ca no. Cumenti funtzionaiat? Primu de essiri in giru paris, depiaus andai a cresia. Ah. Cioè sa primu 'ia. Sa primu 'ia, depias andai primu de Sa primu cumpata, come si narat, sa primu bessida. Tandu poi podias bessiri totu e dus paris in giru. Eh ma non chi essi meda, una 'ia ogna morte 'e papa cada est tenta biri si podis. In sa passillada. Si, sa passillada. Issa narat, dai, eh, bessei unu paghiteddu, ma però mi primu 'e scuricai chi 'ollu innoi. Dogna dì su scurigadroxu in domu, no? Dogna dì? Ma no dogna dì no. Eh, fut una dogna morte 'e papa si dda Poi at essi su dominigu candu capitat Ma non sempri. Poi eus fatu una vida de su sartu, Sempri in campagna, sempri in su sartu. Andiaus, eus andau a su sartu abarriaus peri unu mesi senza de de si biri. A bias mancai calada cun su cuaddu, ca teniat su cuaddu custu, E calada nincuna. Cumenti a nau ca fiat s'autista, custu est stetiu tropu, fiat s'autista issu a cuaddu, chene patenti, chene patenti, chena patenti e calada calicuna ia nincuna, poita si no abarriaus mesis senza de. Poita nosu puru biviaus in su sartu, biviaus, biviaus in su sartu nosu, in su in bidda tengiaus s'omu ma non tengiaus nudda, chi nosu tengiaus totu, in su sartu tengiaus su forru, fachiaus su pani, Tengiaus su binu totu in su sartu tengiaus. Binu, ma binu bonu ndi faint innoi in Lanusè, No no. O ddu faint sceti a Jerzu? No, a Jerzu faint binu cussu bisorfitu, ndi faint. E quindi deu, ca de acantu biviaus nosu, acantu biviant cussus, nci iat a boliri un'ora de andai a cuaddu. A cuaddu, no. E quindi deu calau a nincunu I calau, poita cussa fut non bessiat a biri e tandu 'onnia tantu calau 'e a dd'agatai. Corcau nincunu, ma no no corcau cun cussa. Cun custas, dici, contadda abi corchiais. Eh, nosu corchiaus in pissu, tengiaus dus aposentus in in su sartu. In d'unu aposentu ddue fut sa paxia Poi su giugu. Po is bois, poita ca tengiaus is bois, no? E quindi corchiaus in pissu 'e sa paxia. Dogna tantu mancai si passat unu topu in faci, sa fut aici. E tandu fut aici. Tandu fiat aici. E comente cuddu tengiaus una banita, no ddu sciu chi 'osatrus, preniant unu saccu, custus saccus de foresta de paxia e corchiaus peis a fogu in su matalafu. Sì, su mantalafu de palla. Su mantalafu, esatto, faiat de mantalafu. Neri, duncas unu pagu 'e sacrificiu dd'eis fatu candu festis isposus, poi eis detzidiu de si coiai. Eus decidiu de si coiai. Issu iat fatu is annus de pagu, no? Si seis coiaus in su mesi 'e abrili. Deu fatu a su catodixi. Su catodixi. Cant'annus teniat Fostè? Binticuatru. Binticuatru, e Fostetti? Dexannoi. Dexannoi. Ma si podiat coiai a dexannoi annus o tocat a domandai? No, m'at prestau is annus babbu miu. Fintzas a bintunu. Fintzas a bintunu. Poita ca maggiorenni fua a bintun'annu e m'iat prestau tres annus issu. Aici est. Si. Ma candu est andau su babbu cun sa mama a domu tua, t'ant ingotu calincuna prenda, si usat no in Lanusei a fai un'arregallu a sa nura No, cussu mancai no si usat. Cioè propriu candu est andau sa mama e su babbu fut sempri ancora po. Ah, fiat ancora po cumpendi, non fiat una cosa. E poi mancai dopu, sì, mama tua m'iat arregalau s'orrosariu. Eh, ca tandu si usat aici arregalai, po pregai. Po pregai. Po pregai e poi. Na, contemi custa dì de festa de sa coia Ca s'est coiaus in cresia, a mengianeddu, e cumenti est sutzediu, ita totu eis fatu, ita eis fatu dopu, cumenti seis arribbaus a cresia, chini si nci at portau. Eh, tengiaus una machina 'e lussu, a pei. Totu a pei, no? Totu a pei, totu a pei, ormai donant is fotografias. Ma ita si usaiat, acumpangiai de su babbu? De su, si, si, su babbu. De babbu miu. Sceti su babbu, a no. Fincas a sa porta 'e cresia, poi in sa porta 'e cresia. Ci fiat issu giai, fiat arribbau primu a issu. Eh beh certu. Mi dd'at consegnada. Si, infati, m'at consegnau a tui una bella prenda. Ma su matz'e froris si usaiat? Si! No. Teneus ancora. Nudda, non dd'at donau su matz'e froris. Poita chi froris non si nd'esistiat. Ma. Scaresciu peri poita si nono a cantu tenint sa sa propriedadi ddu iat essiri peri froris de sartu, froris de sartu, no, però non nci at pentzau, non nci at pentzau. Non nci at pentzau, at nau ca non si usat, non si usat. Poi si deu m'essi benniu a conca a ddi portai froris at nai custu est macu, poita non si usat. Fait arriri sa genti, aici est. Non si usat. E poita candu s'est coiada Laurina cun Angelo Castigu si funt coiaus peri paricius annus primu de nosu, Angelo no dd'at arregalau su su buchetu 'e si mortu, ca no isciu mancu nai. No nci at buchetu. Ma cussa ddu narat po battuta. No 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 non est beru, però mancai margheritas aciocadas. su Est sartu. bessendi a pillus sa beridadi. Tu non ses stetiu 'onu mancu a cussu. Abiu. Ascurta, ma sa ratzia si dd'ant 'etada mama tua Si usat innoi a ghetai su trigu. Su trigu, si. Si, Su trigu, su saccu. Feti a s'essia de cresia. A s'essida, prima 'e andai si portant custu pratu, eus a nai, cun trigu. Trigu, sali, dinai, sali, dinai pagu beni pagu però. E poi de sciopai su pratu. Poi de sciopai su pratu di fronte a is sposus. E poi seis andaus a domu de chini a fai festa, unu prangiu, ita eis fatu? Ddu ballus in crobeta. E est comente cuddu, seus andaus a domu, at fatu. No, nara, poita tandu s'usat, sa sa sposa su prangiu ddu faiant po contu insoru, in domu 'e su babbu e sa mama, de sa femina, invecias s'omini in domu de s'omini faiat, is invitaus de s'omini fut a sa parti de su prangiu chi faiat s'omini, is invitaus de sa femina funt In domu 'e su babbu e sa mama de sa sposa a papai. Non si faiat su prangiu paris comente fut ognunu po Ma contu poi non suu. si non si invitant a prandiri totu sa genti chi ddu podiat essiri e si faiat unu invitu e poi cuddas personas prus Prus de acanta. Beni a domu a prandiri aici a. Ti 'onat sa curta e ddi narat Tui beni a prandi. E poi no, is atrus si nd'andant totus. E poi viaggio di nozze. Si, si, si. Viaggio di nozze, si seus coiaus su sabudu, su lunis mi nci at fatu calai a cussa proprietadi. A cantu biviat a su sartu. In viaggio di nozze. E a cuaddu puru. A cuaddu puru. Ti pariat nudda. A cuaddu, beh, va bene, est unu modu Nci seus calaus a Ancona. Oddio, per carità, mellus chi anca non seus calaus, sigomenti su babbu de Antoni fut malaidu, quindi su su lunis issu depiat partiri a su Bruzzi a Casteddu a dd'operai e quindi nci seus depius calai. Su sabudu si seus coiaus, su lunis fustis in. Viaggio di nozze, subitu. Su billetu fut fatu. Su billetu fut prontu. E certu. E quindi, e aici eus continuau, poi insoma funt cumenciaus a nasciri Is piciocheddus. Piciocheddus. Ma bivestis ande issus, in su sartu, o no? Candu seis. Eh, prus che totu fustis in su sartu, si. Ddus tengiaus peri in bidda, eus a nai. Poi tui s'as contau ca as fatu unu muntoni de traballus. Issu at fatu prima su s'autista cun su cuaddu chi est partenti, poi at traballau in unus cantu aziendas e totu cantu. Cun custa azienda deu apu traballau, mi seu mucau a traballai tenia trexi annus finas a dexennoi annus, seu abarrau cun custa azienda e faia sempri s'autista Faia, ti dd'apu nau, A cuaddu andat a pigai su su meri. Custa azienda, non solu su guardianu, però cussu ddu funt sempri, maritu e mogli e In fillus. cussa azienda aundi est andada issa A a Bodì connotu, si. Sempri in sa stessa azienda. Sempri A mei dogna mengianu mi carriant su cuaddu 'e linna, benia a Lanusei, erribau a sa 'omu de s'azienda, de sa meri, de sa meri, Sigomente ca tandu campaneddu no nd'esistiat, in su portoni ddoi fut una maniglia manna, una tres corpus de maniglia e fut po su terzu pianu. Cussas tandu mandat duas o tres tzeracas, a mei m'agiudant a scarriai sa linna, nci ddu 'oghiaus a pala a sa sofita E poi ndi pigaus sa meri a cuaddu e nci dda calaus a sa in campagna. In campagna. E tandu poi a meri Fiat su traballu. E cussu fiat su traballu. Però a nai sa beridadi a vostè ddi praxiat a fai su mastr'e muru, a no? E deu Cussa su fiat sa passioni. picapallinu fut ca 'olia imparai su mestr'e muru. Aici. E poi deu candu ndi seu essiu de traballai de inguni mi seu mucau cun d'unu cun d'unu cun d'un'impresa naraus E dd'apu nau a custu, dd'apu nau ca ddi narant Chicco, Chicco Deghia, dd'apu nau chi, ma no as a podi chi unu, ca tandu si narat sa boccia, si narat, candu mucat unu sa primu 'ia a traballai cun d'unu muradori ddi narant sa boccia, non su manovalu poita chi Non ddu sciemu custa cosa. Depiat portai solu sa carcina. Ah certu. Depiat portai solu, e quindi ddu mutiant sa boccia. Su paiolu no, cun sa carcina. Su paiolu E dd'apu nau chi, deu dd'apu nau, ia bolli imparai su muradori, apu nau, no est ca scis calincunu chi ndi 'olit o tui. Oh at nau, e dai tandu at nau ndi 'enis cun mei, ndi 'enis. E seu e seu mucau cun cussu, seu mucau cun cussu e deu ddi narau sempri, o chi, deu mi praxit sa palitta. E mi narat, e candu portas sa carcina chi tenis ora forroga. E tandu cun cussu apu cumenciau Pagu a pagu, a pagu a pagu. E apu cumenciau a traballai cun cussu. Poi fui mucau a traballai cun custa impresa de Casteddu. Ca sa scola fut cussa, no? Eh certu, Sa scola a pagu a pagu, a pagu a pagu. Ma una cosa ca m'at fatu prima c'at nau issu, candu s'est presentau, a cincuantacinc'annus est andau in pensioni. Cincuantacinc'annus. Deu candu mi seu andau, sigumenti in custa azienda fui assegurau, eh, poita funt asseguraus totu, peri is giornaderis, a chini andat a traballai in inguni, poita ca timiant unu po non si fai mali E funt asseguraus. Ma insa, Elvira, in totu custu tempus, de candu teniat cincuantacinc'annus est sempri in domu a segai sa conca o andat in giru? Cumenti est custa cosa? No, cioè, andat a su sartu ca teneus a nai custu, però abarrat peri in domu e tenit arrexoni a segai sa conca. A segai sa conca. Infatti immoi chi est immoi, ma poi est stetiu sempri unu caratili chi ddi praxiat a si nd'andai in giru a incontrai is amigus. Beru siant Mùsica surda. Immoi chi est immoi si ddu nau peri 'eu, no abarris in domu, fai bessidinci, tocat ca non prus allegas ca funt pesantis. Dici se poita, poita ca tanti dici ca cudd'ora depit essiri, mi dd'anticipat, comente chi deu non tengassi di essiri in giru. Certu, giai tenit peri, avias Ti nau, toca stupanci ca aici ci non prus mi lassas sa conca in paxi. Elvira, ascurti pagu pagu, no, deu ti bollu preguntai una cosa, sigumenti fustei diaderus est tropu bella, poi cun custu bistiri sardu est una cosa, ma ita relatu tenit cun su mundu de su folklore, ballaiat fustei su ballu sardu o no? A mei candu deu apu fatu a isposa, m'at connotu a bestiri Normali cumenti a issa, no? Ah, bestia aici? No, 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 bestiri cussu. Ah, bestiri de fitianu dogna dì. E fui, poita ca totus is atras sorris furint bestias a fardetta, naraus. E deu, va beni, fui piciochedda e fui ancora a bestiri, a bestiri, sigomenti sa bon'anima de mama mia Mi narat ca si depiaus ponni sa fardetta ca cussu periodu ca Si usat si aici. usat Si usaiat a nai aici, sì. aici. A mei non mi praxiat sa fardetta. Fiat moderna fustei, fiat Sì, giai tropu fui moderna. Però poi. E poi apu incontrau a custu e custu fut a tutti i costi a mi ponni sa fardetta. E dd'as postu menti. Eh oh, Oh. beh. Eh oh, eh. Purtroppo, Collegamento. certu ca si dd'apu nau poita ca naia chi fut comenti a morri a torra a nasci Toca, In dogna modu ti Però immoi, ti 'onat. immoi già già dda usat cun prexeri, a no? Ma no, cun prexeri nono. No. No, cun prexeri nono poita ca non m'est mai praxiu. Poi specialmenti immoi ca Lanusei non nci ndi tenit. Apuntu Eus po a nai custu. comenti possu de s'edadi mia, chi seus in tres ebbia a Lanusei. Però Chi est una cosa usaus tropu bella custa. de biri, poi Sì, a nai ca est custu su 'istiri de sa massaia est unu 'istiri aici rafinau, Bellu, totu aici in seda, totu bellu, bellu. chi est Infatti una po mi prenda. cuntentai mama mia dopu ca Rosania mi seu coiada, S'at comprau sa seda e mi nd'apu fatu ancora un'atru, poita ca fut ca si, cioè, dd'at comprada issa, at nau, no ti depis fai un'atru 'estiri 'e massaia. Duncas ballu sardu nudda? No, E ballu sardu fostetti nudda. No, candu capitat. Cioè chi capitat, non lo so, una festa. Eh, a fostetti est ma ballu sardu o ballu civili? No, no, ballu sardu no, custu ballu civili fut tropu perigulosu. Calincuna 'orta seus costumaus a andai cun su grupu, eus a nai. Si tenis unu fillu chi est in su grupu Andaus a Patada, eus andaus a Nuoru, eus a nai a su Redentori. Cioè si praxit su mundu ma issus Sì, ma poi fillu miu est unu girelloni, eh. Eh, ddi praxit. Totu pagu 'eu. Eh aici est, eh fusteti. Ma ita, sa cosa ca ti praxit oi e totu, dopu sessant'annus de coia e totu, Sa cosa chi ti praxit de prus de su pobiddu, cali est ancora chi ti fait, chi ti praxit, eh si ddu podeus nai. Ca est simpaticu. Est simpaticu. Immoi, custa no dd'isciu cumenti nci depit essi custu fueddu. Si est caminandu paperu o chi no chi est po. No no dd'andava beni, dd'andava beni, dd'andava beni. Purtroppo. Poita diaderus est sa beridadi. Mi seus immoi brigandu e in pag'ora seus torra in paxi, poita ca custu cunvincit. Si unu si pigat cuatru fueddus cun sa pubidda poi depit serrai in curi, ca custa cosa depit durai meda tempus. Poita in bidda nci fut una copia, maritu e molli, e no, e custa femina fut una familia chi non teniat non teniant fillus E narat ca naiant a tzia Orrosa, ah deu at nau candu mi brigu cun Attilliu, dd'iscis ita feus, podeus abarrai una pariga 'e oras frimaus, ma poi una passada torra in paxi e finiu aici. Simpaticu. Una lassada, ti torra in paxi beni. E così, comunque torraus a innoi, briga briga, e narat, e canta canta nci dd'eus passada sessantun'annus, però. E custa domu, custa domu si dd'eis fata 'osatrus, cumenti Sì, sì, custa dd'eus fata nosu. Nosu candu. A fostei, ma nci at traballau propriu fostei? No, eh. Candu si seus coiaus, si seus coiaus un'atru una 'omu. No ai nolla. No ai nolla, eh. Un'atra 'omu chi fut in domu 'e mamai. Mi si fut coiaus Poita ca custu eus a nai candu seus fatu sa 'omu est terrinu cosa mia. E sa bon'anima de babbu miu si ddu narat, feisidda sa 'omu in Girilonga, biri candu fustis sposus, ca cumenti in locali si mutit Girilonga, mi, a mei non mi praxiat ca fustis serrenti 'e Campusantu. E deu ddi narau. No, no ddi nau, sa 'omu in Girilonga, no, dopu morta già mi mi nci portant calincuna, ma sendu bia no. Invece est una zona tropu bella custa, custa est bella. E ma tandu non nci ndi teniat a domus. No, nosu candu si seus fatus sa 'omu nolla fustis su segundu, custa 'omu chi est innoi custa caladedda, nci fut giai cussa, poi nosu, ma aici cant'annus seus abarraus chi non nci fut atra genti. Candu ndi seus calaus a innoi a biviri tengiaus giai tres fillus. E comenti si dd'eus fata sa 'omu? Cussu muradori e deu manovali. Candu Aici, fusteti puru. Candu apu fatu sa struttura m'apu pigau unu mesi de s'impresa, m'apu circau unu giornaderi, naraus unu E apu fatu sa struttura etotu. Poi mancai candu eus fatu su solaiu tandu si faiat agiudu cambiu totu, unu andat a unu logu andat a un'ateru, poi candu apu depiu tamponai tramesu e totu, dd'apu fatu deu, deu muradori e sa signora manovali. Immoi candu fustis fendu custu tramesu de Inola, naradi ita est sucediu. Candu fustis fendu su tramesu de Inola, eo fui incinta de una filla de ses mesis, Comenti deu fut giai est comenti fut unu coni 'e mura de muru fatu, deu comenti apu pigau su paiolu cun fortza po si nci ddu poniri in pissu de su de su ponti, naraus, acantu iscutu unu corpu de De arrigus de palu. De arrigus eus a nai, a su muru e si nd'apu sciusciau. E nd'at sciusciau su Ah no, e immoi dd'apu immoi ddu torraus a fai. Immoi torraddu a fai. No ti dd'apu nau 'eu, immoi torraddu a fai. Immoi ddu torras a fai. Unu dannu. Cioè, nosu seus arrexonendi arrexonendi si ndi seus scarescendi ca issus si funt coiaus in su millinoixentusessantacuatru, su mesi 'e abrili, e insaras tocat immoi a Massimeddu Pinna, ca issu fait totu, Massimu Pinna at pentzau a custa trasmissioni, fait totu custa trasmissioni, est andau a circai Ita totu est sutzèdiu in su millenoixentusessantacuatru e immoi bieus unu filmau aundi nci funt is cosas de importu prus mannu ca funt sutzèdias pròpriu s'annu chi si seis coiaus bosatrus, castiai pagu pagu impari. S'Italia est in avolotu, apicada intre bisus de modernidadi e arrèxinas fungudas. Su binticincu de gennaxu, a illargu de s'Europa, nascit una marca destinada a si fai logu mannu in su mundu, sa Nike. Sanremo, Gigliola Cinquetti cantat Non ho l'età e si fait unu logu de ispantu in su coru de is italianus, tenit seixi annus sceti. Su diciannoi de martzu si scavat su monti, nascit su traforu de su Gran San Bernardo. Unu mesi infatu, su binti de abrili, in Alba nascit un'àteru mitu italianu, su primu vasixeddu de Nutella. Su binti de martzu sa Sardigna si ndi pigat logu mannu. Su gambale twist de is barritas Arribat in sa Rai e su Casteddu si ndi pigat sa Serie A. Est una festa chi at uniu totu s'ìsula. Su cuatru de mese ladàmini a Firenze Aldo Moro incingiat s'Autostrada del Sole, immoi s'Itàlia currit dae nord a sud. Su millenoixentusessantacuatru si serrat cun unu càmbiu in su Quirinali. Su sesi de mesi de Idas, Antoni Segni si dimitit e unas cantu dis a infatu faint Giuseppe Saragat cummente primu presidenti socialdemocràticu de sa Repùblica. Su millenoixentusessantacuatru est un'annu prenu chi ci alliscinant intre su benistai econòmicu e is mudàntzias fungudas. Tando torraus cun Elvira e cun Antoni a custa custa familia, custa storia chi s'ant, insoma, chi funt contendusì e deu imoi fatzu unu pagu domanda chi fait Ottaviu, sempri ca a issu ddi praxit a fai fai promissas Ah si, si, mi praxit, est beru, sì, est sa beridadi. Osatrus eis a tenni imoi, po nai, unu unu 'isu, unu disigiu, una cosa chi s'iat a praxi a fai, unu viaggiu, una cosa chi eis a bolli fai impari. Oddio propriu viaggiu. Viaggiu non ddi praxit, no si, a issu ddi praxit. Sì, sì, oddio si seus spostaus sigomenti ca pobiddu miu tenit una sorri a Chivasso, provincia de Torino, e ddoi seus andaus pariccias bias. Però contu de mi fai eus a nai viaggiu de mi nd'andai aici, no, isciu candu acanta 'e connada mia e candu seu cuntenta, chi no. E andat bene, quindi ddu bisi, funt cuntentus de su de su chi funt, de su chi ant Non seu mai, infati fijas nostras si 'oliant arregalai peri una crociera, candu eus fatu sessant'annus, apu nau guai a bosatrus, bosatrus andais. Tanti apu nau no andau. In mari no, in mari no. No, no, ma Deus ddu 'ollat, giai est comente cudda at a essiri candu apu tentu is caddus de su mari ca Figiu miu su piticu custu iat tentu unu paralisi ostreticu candu est nasciu e quindi portat unu rassu difetosu mi e dd'apu fata paricias bias s'andada a Bologna Dd'as fata po saludi, po chistioni de saludi. Po saludi, ma sa navi po mei, poi mancai si seus donaus andai in aereo acanta 'e connada mia e insoma. E de custa vida aici, eus nau prima, no, de comenti furiat, est stetia mama tua cun tui, insoma, severa, poita is tempus furiant cussus, e tui e 'osatrus, antzis, e ta mama e babbu seis stetius severus? Severus. 'Osatrus puru. Purtroppo fijas mias puru non funt essias comenti faint sa gioventudi de imoi, ca si scit a tora essint e non si scit a chi a chini rientrat, a tora rientrat. Mancai at cumprendiu ca furiat unu sistema de educatzioni. E non lo so, deu depu nai sa sincera beridadi peri chi apu tentu una mama, poita ca prus che totu fut mama mia, Deu non tengiu nudda de ddus de ddus contrariai. No, poita ca su tempus furiat Mancai a bias si narat, si, oddio, de piciocheddas de doxi, trexi annus si faiant fai, andiaus, eus a nai, candu mama mia e babbu miu furint in bidda, e si faiant andai a custa propriedadi chi teneus ca ddoi A traballai, si poniant a traballai. Ma poi ddoi eus lassau animalis, mi, e quindi andau, eus a nai, po nanca 'etai a papai a is animalis e furint duas oras e mesu po andai e duas oras e mesu po torrai e mi faia piciochedda de nudda trexi annus e comenti mi faiant andai a su sartu ca peri in caminu ndi podia incontrai malus e bonus e non si 'onant su de nai di essiri una dì una dì 'e festa No ddoi est diferentzia, candu depiast traballai si ddu podiast fai Chi furiat po ti spassiai invece no podiast Ma po sa festa de su Santu Amparadori, po sa festa manna ca si fadiat in Lanusè, de piciocheddus non bessestis in pratza, no, nci fiant is cantadas e intzandus custas cosas, non si fadiant bessiri. Mi soi essia po un'esempiu in custas festas de candu mi soi coiada ca Ah, prima nono. No, prima non si esistiat. E fosteti invece de bagadiu, eia, no? Si, deu. Piciocheddu, issu fiat. Eh beh. Poi deu, deu soi de unu cumitau de una festa de Lanusè, Santu Cosme e Damianu si narat, e immoi sa festa est immoi su mesi chi intrat, est sempri su segundu dominigu de agosto, nci ddus bogaus a sa a sa cresia chi est in su boscu, naraus, e innui ddu abarrant finas a s'urtimu dominigu 'e settembre Candu nci ddus bogaus feus sa festa nincuni, candu ndi ddus calaus feus sa festa innoi. Quindi deu in custu cumitau ddoi soi de candu tenia dexennoi annus. Ndi tengu otantacincu, fai su contu cant'annus ddoi soi, sessantacincu sessantases annus. Non seu mai mancau, mai, mai. Ita cosa bella però custa, eh. Mai. Fosteti invece cumenti in comitau, in cosa, Ah deu cioè, si si partecipu. In cunfradia cun is cunsortis, no? Partecipu peri eo, a mei mi praxit a partecipai, eus a nai, peri po custas festas, partecipau po sa Madalena ca est sa Sa patrona. Sa patrona de Lanusè, insoma. Ma però prus che totu mi praxit andai po traballai. Cosa 'e fai. Si mi nant, si mi nant fai su moddissosu, feus su pani còngiu, mi non Custa cosa ti praxit? Si a fai totu cussas cosas mi praxit a partecipai. Deu peri po un'esempiu a Santu Cosimu acantu est pobiddu miu, eus a nai obreri, figiu miu, ddu est, mi mi praxit andai però candu depu fai cosa. No po spàssiu. At essi scìpiu prima de telefonai, fetzi su pani ca nd'as stau su pani bonu. Eh va bè, passienzia. Immoi est spaciau custa opportunidadi. Alla prossima. A sa prossima. Est spaciau, est spaciau su tempus puru, eh, poita immoi. Deu seu castiendi, teneus unu cronometru ca mi narat ca depeus serrai, de chi no Massimeddu già si fait curri a nosu. Però po serrai custu atobiu bellu diaderus si torraus gratzias poita est stetiu diaderus unu prexeri a si connosci, a connosci s'istoria de 'osatrus, de sa familia e totu cantu. E immoi però tocat a tui de fai arregalu, ita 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 ti podit, dogna cida, a nai sa beridadi, dogna atobiu chi fadeus, Anna Cristina, chi est una poetessa manna, deu ddu nau sempri, circat una poesia o de cussas chi scriit issa o atra poesia manna, bella, de atrus poetas e dda dedicat a is isposus. Ca si praxit a serrai aici, a serrai in poesia, poita s'amori puru est una poesia, su chi s'ant contau issus oi Est una poesia, mancai siat stètia una stòria de sacrificiu, ma de amori mannu, poita siguramenti, non nd'eus chistionau, ma issus puru ant ai passau fintzas e calincunu momentu de dificultadi e tandus est bellu a a ddu a dd'onorai, eccu, una storia comente sa insoru. E duncas serraus cun d'una bella poesia de Anna Cristina Serra e si torraus gràtzias a bosatrus e saludaus, torraus gràtzias A chini s'ascurtat, a chini tenit custa bella passièntzia de si sighiri dònnia cida in sa Radiu Televisioni Sarda e s'atobiu est po sa cida chi benit o po sa puntada benidora e gei s'eus a torrai a atobiai. Gràtzias a tui puru e gràtzias a totu cussus chi ci traballant, a Pippo, Gianni. Gràtzias a tui Ottavio, a Elvira, Antoni e a totus is chi s'ant ascurtau. Certu, gràtzias meda a bosatrus, chi non prus tentu un'atra Nosu seus esperientzia. cuntentus de custu chi eus fatu. Insoma, ddu narau meda fixu Te prego, non nci apu arrennesciu, poi mancai mi praxit custa cosa, No, ma tui custa ma no, ma deu s'est fata poita bosatrus ca fustis abbastanza naraus. Ma si, andat beni aici. Quindi. Nosu seus cuntentissimus. Beni, beni meda, beni meda, beni meda a totus. Seus cuntentus, no. Siamo contenti. Bellas cosas. Certu. Che rosa allentorida in su pradu 'e sa vida Nde furat sos ghentinos a sas dies chi t'infunden apenas de isperas sulenas chi in cara ti lucheschen cando ries, fachendeti donosa reina 'e custa fola ternurosa. Cussos pilos de jana che abba de funtana ti falan in canterchios pende pende. De ramine abenados mi paren sos siddados chi s'iden sos seros avreschende e a undas de bambaghe inube mai acabbat s'isteddache. Sun che lunas cajentes cussos ojos lughentes e ispijant.